Dus ora ku nos enkuestá bishitantenan e parti di cleanliness ta bin dilanti komo un punto na fabor. Pues nos ta para mas p'e echo ku nos tin ku wanta esei. E ta un punto ku ta ku hendenan ta balorá. Pues si bo ta haya kehonan sporadicamente bo ta haye, pero principalmente den areanan di nos playanan ora cu tin congestion, ora cu bo tin turistanan di barco cu turistanan cu ta kedando kinan, pues e momentonan ocupa bo ta mira mas presion. Di parti di ATA no solamente nos a bin ta inverti pa añasnan caba den e topico di wanta nos Aruba limpi y mantene esaki yuda unda cu por. Nos ta hacié pa medio di coloca diferente bari sushinan den diferente areanan turistico, sigura cu den nos caso Metabolic Foundation ta recoge nan, pues nan ta separa e sushi tambe. Esaki ta cos cu nos ta haciendo pa añasnan caba. Tambe, hopi hende no sa, pero pa añasnan caba nos tin pa medio di ekiponan specialisa, un compania local, nos e santo blanco ta worde haci limpi. Pues hopi hende no ta wak e tipo di trabounan aki i no ta por nada ku nos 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 kuido i nos santunan ta keda tòg relativamente limpi. Pues esaki ta algu ku tambe ta sosodé pa añanan kaba i resientemente nos a mira ku tin e nesesidat pa hasi mas i nos ta asistí e ora einan tambe. Pero e ta mas bien pa nos mantené e reputashon ei ku nos tin i pa nos yuda tambe ku un problema ku ta eksistí den komunidat, ku ta bon pa nos komunidat pero tambe ta esensial pa nos turismo tambe. Pues nos ke preservá e reputashon ei ku nos tin. I mi por bisa ku den momentunan hopi okupá, prinsipalmente den área di nos playanan, nos ta haya rapòrtnan semanal i den mi kaso mensual, mi ta haya rapòrt tambe di e Tourism Security Patrol Aruba, ku ta kai bou di Aruba Hospitality and Security Foundation, un ekipo ku ta den área, den zonanan turístiko, ta yuda nos bishitantenan ta vigilá situashon i nan tambe tin e tarea di vigilá di serka e tópiko di sushedat tambe i alertá ora mester i señalá si ata òf otro instansianan mester hasi algu adishonal. Pues ta tipo di kosnan ku ta pasa patras di kòrtina tambe.